pulangan ya. Emang? Wah, ini ayah nenek. Emang. Amat cuma lu bilang payah. Orang seumur-umur nggak tau pakai barang biasa. Kaget. Kuning nih, kuning nih. Iya. Seminggu hitam. Mana tangan pada guding tak pakai itu. Tingkahnya dia ngeliat ini dia rumahnya mak ngiler. Terong nggak? Gue lagi nggak pengen makan terong. Lah makan apa dong? Bu Nori. Ini pantas-pantasnya Bu Nori nih. Saya sebenarnya saya disuruh cari TKW nih. Sembarangan aja lu masih gue jual TKW. Bukan. Mabok tuh tahu nggak? Bukan. Sembarangan nih. TKW itu tenaga kerja wanita. Gue kira TKW itu yang diminum. Bukan. Maksud lu? Tenaga kerja wanita. Bu Nori, andai kata nih, banyak yang cari nih di Amerika, di Arab, terutama Arab, terus di India, terus di Jepang, di Cina, di Tiongkok. Bu Nori andai kata pergi ke Cina, bisa ngomong Cina pulang-pulang. Duit bisa gajinya duit pakai yen lagi duitnya. Bisa banyak. Gue juga denger loh, yang orang pada pergi kerja ke sono katanya keluar. Iya. Iya, gue juga denger begitu ya, Mat. Keluar Banyak mana? ya. Keluar mana? Keluar pagar. Keluar pagar, keluar negeri. Bukan keluar batang, keluar negeri. Ini, kalau emak lu pergi ke Cina nih, haya, mama lo, ha, ini memek, ganti. Oh, lu jadi kambing? Hah? Enggak, maksudnya banyak Cina. Maksudnya memek itu ibu. Ibu, Ibu ya? Ibu. Kalau pergi ke India, wah, mahabat nih. Cari, cari. Tumjahe, tumjahe. Marah betah nih. Maraya betah aja. Kabaya. Betah aja. Yang tadi. Kabaya, kabaya. India tuh. India. Yang tadi udah dengar ada Charlie, Charlie gitu. Saya tapi, saya tapi. Saya tapi. Dapat duit gede itu. Kalau misalkan kebetulan dapat di negeri Belanda, wah itu lebih hebat. Belanda. And which and fleet and you super which and total Iya kalau Belanda. Belanda gua ngerti Belanda. Kalau ke Jepang, dapat ke Jepang. Jepang mana? Lagi. Pokoknya kita dapat duit. Oh, kalau Jepang gitu. Iya. Pakai hormat lagi. Udah, jangan ngomong Jepang lagi, udah. Iya, pakai hik. Begitu Jepang. Jepang. Ya ke sono, di bawah ke sono jangan ke muka gua. Kamu tahu, Mat, kan gitu ya. Malu bisa hebat tuh. Waduh, gua dia, Mat. Gajinya? Ya ampun, gede. Makan aja, Pri. Asal ngomong. Makan satu hari 3 kali. 3 kali? Tidur di mebel. Mebel? Gua tidur di bangku. Bukan mebel, aku ini yang kasutnya malam-malam habis itu. Oh, Kairo. Yang pakai emper. Emper. Tempat tidur Kairo, kayak mobil apa? Tempat tidur apa ini? Ring bed. Oh, I don't know tuh. Bisa begitu deh, yang membal gitu. Apa sih don't know? Nggak tahu, itu saya juga dari sana itu. Bang sayuran lu ngomong macem-macem bisa lu, Ro. Pokoknya ini, saya bener-bener kalau buat di mau sih, Bu Nori, pokoknya beres aja. Segala pere itu. Hah? Segala pere. Pere. Mau apa gitu pere? Mau makan aja pere. Pulang naik kapal terbang, nggak bayar. Nggak bayar? Oh, nggak diprekenin sama duit kita, nggak? Nggak. Jadi kita mau gaji utuh. Duduknya di PIP. Di PIP? Di PIP. Ya, nggak muat gua. Di PIP itu nomor 1. Gua kira di itu, di radionya kecil itu tip. Enggak. Bukan tip. Di PIP. Oh, PIP. Kelasnya nomor 1. Gua mana tahu dan segala PIP sih. Iya, pokoknya enak deh. Maro gua maro. Nah, yang benar nih. Ya, daripada gua di sini yang nganggur aja, gua udah begini, gua berlaku belon. Kali-kali aja gua dapet orang luar. Orang luar. Ini dapat India, kayak dapat Arab. Kalau Arab kan, ya kulul bab, ya kulul bab. Iya. Ngomongnya bisa aja, Nana. Toyib, toyib, toyib. Toyib, toyib orang mana? Toyib. Toyib itu baik, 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 baik. Maro, gua, Ini bener-bener. Serius bener ya? Kan diongkosin kan ya? Iya pasti. Serius dah lu, jangan takut dah. Gua mau udah cocok banget dah. Ini kan begini, berarti Bu Nori. Bu Nori. Nah, saya ini dari bos saya nih tuh. Ini kartu namanya. Tapi mesti ada duit 2 juta, ada nggak? Gua ngeluarin duit 2 juta. Iya, kalau nggak ada buat apa? Lah kapan katanya diongkosin, masa gua ngongkos sendiri? Segala-galanya modal dulu. Saya mau dagang sayur kan modal dulu, saya belanja dulu, baru saya kelilingin. Benar, modal dulu. Modal dulu 2 juta. Gua keluar duit. Keluar duit 2 juta. Bu Nori, ini nih kecil. Jual aja buru-buru, ini kecil. Nanti pulang-pulang pakai rantai. Oh, pokoknya Ro, kalau emangnya begitu, lu jangan khawatir. Hah? Besok lo kemari ada duit 2 juta. Itu bener nih. Nah, nggak pakai diutang lagi, Ro. Kontan gue bayar. Pokoknya kalau dibayar 2 juta kan buat ngurus-ngurus transport, buat bikin segala-gala macam. Kalau duit 2 juta udah keluar, gue berangkat, lu tong. Kalau nggak ngikut, nanti gue beliin oleh-oleh, mainan, macam-macam doa dari sono. Besok-besokan yang dari Jepang. Dari Jepang. Ada India, ada kalau gue pergi ke India. Suling. Boneka. Boneka dari India. Pokoknya beres, Ro. Beres. Besok lu kemari, tahu pagi tahu sore, gua kasih kontan, Ro. Kontan nih? Tahu gua perhiasan gua ada berapa? Sip. Berapa? 2 juta? 2 juta ini kartu nama aja dari bos gue. Masalah 2 juta kecil. Kecil. Benar ya? Ya, ini dulu gua ngutang dulu sayuran. Ya, dia anak gua, Ro. Ini utang. Utang gua 2, 3 ada kangkung deh ya. Ini sama ini kembang kol. Pete nggak ada, Ro? Pete nggak ada. Ya, gitu aja ya, Ro. Gua ngutang lagi. Iya kan? Lalu sama besok sekalian dah. Besok gua kaya, Ro. Iya, besok sekalian dibayar. Iya dah kalau gitu ya. Iya. Ayo. Ro. Eman. Yuk, Bro. Yuk. Nenek. Gua mau jual semua. Gua mau bakal pergi ke sono. Ke Arab. Wah, itu bayar itu. Bayarnya si Kuro minta itu 2 juta. Kira-kira cukup apa kagak nih? Gua rasa mah lebih. Iya kali, Mak, tapi jangan dijual semua ya, Mak, Ah. Mak, kalau lihat aja juga nggak boleh. Biarin. Kalau nggak orang perhiasan lo, belajar beli. Ya beli yang lihat aja kenapa sih? Minta beli. Siapa tahu nanti pulang dari sono ke pulangan ya nggak? Lebih dari ini pulang dari sono gue beli kagak muat selaci ini bakalannya. Ini gini aja dijual beliin rumah kecil-kecil aja, Mak. Lu jangan khawatir kalau emak banyak punya duit. Orang tua kaya, anak juga jadi pokoknya jadi gentleman. Gentleman ya. Apa namanya? Jadi buktinya dipegang aja juga kagak boleh. Anti nepak lu. Nepak. Dari spekulasi dulu. Apa? Apa tuh kalau orang-orang spekulasi ngomong. Nggak pakai spekulasi dulu. Agak becus ngomong lo. Si kisik. Berkorban dulu. Iya nanti pulangan ya. Emang? Ini ayah nenek. Emang amat cuma bilang payah. Orang seumur-umur nggak tau pakai barang biasa. Pakai kuning nih. Iya. Seminggu hitam. Mana tangan pada guding tak pakai itu. Tinggalnya dia ngeliat ini dia rumahnya mak ngiler. Lihat. Diwang aja ke atuh mak. Wah, hilang grecokin. Lah, lu jadi kebo bingung makan Kagak cukup nanti. Sekarang lu anterin gua ke pasar. Gua takut bawa ini sendirian jalan. Oh. Takut kenapa? Ini kalau tadi pakai ini ya. Lah kan lu anak gua nih. Aku nganterin ngawal. Itu taruhannya nyawe nih. Ngawal orang tua pakai komisi. Emang gua tanah gua. Tanah. Iya, nggak apa-apa kan lu lagi belain aja nenek lu ah. Iya kalau mau mama aja yang ngawal ya nggak? Iya, kan lu kecilan. Kecilan. Lu dicentil aja juga kau itu mental lo. Ya belum tahu dia udah bisa kungfu. Iya, anterin gue ya. Nanti kalau gue banyak punya duit, gue pulang dari Arab, siapa yang senang kan anak sama dulu juga, Mak. Tapi gini, Mak, kalau mau dijual ini semua, kan mau berangkat. Jangan lupa dia tuh pendaringan dipenuhin, Mak, ya. Jangan khawatir, lu makan mulu lu pikirin. Ya bukan gitu, Mak. Kalau nggak makan gimana semua, Mak? Iya. Apa lu kagak punya pencarian pisan, tinggal ngarep gua mulu? Pencarian apaan? Itu kalau gua modal, lu mau makan apa, sih? Kan cari laki. Ngarep-ngarep orang tua melulu laki kalau nemu, kalau kagak lu. Wah, masa sih nggak ada, Mak. Mama ngarepin bengkel 500 perak seharian. Ya pokoknya tinggalin buat beras. Gua tinggalin nanti, antar gua, mau nggak lo? Mau. Mau. Ya, jadi kejual kagak nih, berantem nih bisa. Amat malu, belum apa-apa udah bercakar. Pelit sih. Belum tentu gua kagak bagi, udah ngatain pelit aja lu. Kayaknya juga nggak boleh.